la charité de Bouddha. Un jour, les pieds meurtris brûlés de poussière, là d'avoir trop marché sous un soleil de feu, Gautama, le doux prince aux yeux pleins de lumière, vit d'humbles murs surgir dans l'air ardent et bleu. Ce n'était plus le temps de ces splendeurs mondaines, des repos nonchalants dans ces jardins fleuris, tandis qu'au bruit charmeur des sonores fontaines dansent rêveusement les lascives houris. Il avait tout laissé des voluptés royales, car il ne pouvait plus les goûter sans remords, depuis qu'il avait vu ces trois choses fatales, savoir la pauvreté, la souffrance et la mort. Cherchant le secret de la douleur humaine, durant des jours sans nombre, il avait médité, et sur l'arbre où mûrit la science certaine, s'était formé pour lui le fruit de charité. Dans ses rêves profonds, sous le divin ombrage, lui, l'éternel Bouddha, venait d'apprendre enfin que l'homme, ignorant tout, a pour meilleur ouvrage d'aimer et de donner lorsque son frère a faim. Maintenant, il allait sous le ciel impassible, cherchant un malheureux pour lui prendre la main, et murmurant les mots de tendresse indicible qui devaient éclairer notre aride chemin. Et voici que vers lui, la cruche sur l'épaule, venait, à pas lasser, la femme d'un Shudra. Le grand réformateur alors comprit son rôle, un céleste sourire à ses lèvres erra. Il vit en un éclair l'infranchissable abîme que la caste maudite entre les cœurs creusait. La femme que voilà ne pouvait pas sans crime approcher l'Arien dont l'orgueil l'écrasait. Et c'était une atroce et honteuse souillure que rien dans l'avenir ne pouvait effacer. Pour lui, de partager le pain ou bien l'eau pure avec celle qui, lente et triste, allait passer. Et le prince du sang, dont la très noble race, se peint sur son front blanc et dans son fier regard, s'avance. Mais la femme, en hâte, lui fait place, puis, l'entendra parler, s'arrête. La Yaga. Et Gautama disait, d'une voix dans la terre, toujours, de siècle en siècle, entend l'écho sacré. J'ai soif, ma route est longue et l'âpre vent m'altère. Penche vers moi ta cruche, ô femme, et j'y boirai. Mais elle, doucement, lui répliquait, confuse. Hélas, je suis en tout ta servante, Seigneur, mais mon père est Shudra. Vois quelle erreur t'abuse. À boire par ma main, tu perdrais ton honneur. Femme, dit Gautama, je te demande à boire, c'est tout. Ne me dis point que ton père est Shudra. Ces mots sont vanité, sœur, et tu peux me croire, car par ma voix de main le monde l'apprendra. Mais la femme inclina, muette de surprise, sa cruche, regarda cet homme au noble sang, dont la lèvre effleurait la rude argile grise, et qui semblait joyeux de l'acte avilissant. Elle ne savait pas, la pauvre dédaignée, que celui qui buvait, humblement, de sa main, verrait à ses autels la terre prosternée, et plierait sous sa loi le tiers du genre humain. Et lorsque, se perdant sur la poudreuse route, le voyageur eut dit son fraternel adieu, elle, qui le suivit d'un long regard sans doute, dans le passant songeur n'entrevit pas le Dieu.